Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPRD Banjarmasin mengapresiasi razia-razia penginapan maupun hotel nang dilakukan oleh pihak kepolisian maupun Satpol PP Banjarmasin dalam mengantisipasi penyakit masyarakat, terutama penginapan wan hotel. Terdapat lima pasangan nang kada resmi wan 18 urang nang kada memiliki KTP di beberapa hotel nang ada di Kota Seribu Sungai. DPRD Banjarmasin mengapresiasi razia penginapan maupun hotel nang dilakukan oleh pihak kepolisian maupun Satpol PP Banjarmasin dalam mengantisipasi penyakit masyarakat, terutama penginapan wan hotel. Karena wayah razia baisukan hari, kedapatan lima pasangan nang kada resmi wan 18 urang nang kada memiliki KTP di beberapa hotel nang ada di Kota Seribu Sungai ini. Ketua DPRD Banjarmasin, Hari Wijaya, S.H., M.H., wayah takuni Prima TV, jelang tengah hari Kamis 13 Februari 2020, sangat mengapresiasi digelarnya razia terhadap penginapan atau hotel nang diduga melanggar izin lantaran menerima tamu anak di bawah umur wan pasangan di luar nikah. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berencana akan melakukan audiensi dengan pihak Perhimpunan Hotel wan Restoran Indonesia agar dalam operasionalnya mematuhi ketentuan wan izin nang telah dikeluarkan, wan ikut bersikap terhadap hotel nang membiarkan anak di bawah umur menjadi tamu. Jika teguran sudah kada digubris, Hari Wijaya meminta pemerintah kota melalui SOPD terkait untuk mengambil tindakan tegas. Bahkan kada menutup kemungkinan hotel tersebut akan ditutup. Apakah memang pihak Pol PP dengan inisiatif sendiri untuk menanganan masalah tersebut? Itu akan yang kita pelajari dulu. Tapi sikap dari pemerintah kota itu sudah lumayan, cukup bagus terhadap penanganan-penanganan dan penanggulangan anak-anak muda atau anak yang di bawah umur yang bisa seenaknya atau seleluasanya masuk ke hotel tanpa adanya pendamping orang tua. Hari Wijaya menyatakan sangat mendukung razia rutin yang dilakukan Satpol PP Banjarmasin ini karena sudah melakukan penanganan wan penanggulangan anak di bawah umur masuk hotel. Karena anak di bawah umur masuk hotel sudah sangat jelas menyalahi aturan, kecuali didampingi keluarga atau kuitannya.